So guys, pag ito sinamika, wala na. May isa pa akong bibilhin. Dapat Mika sana sa ano, sa Payless. Pakita ka na, Mika. Ito na. Sana si Mika na to. Pag si Mika, nako, mag-subscribe na kayo sa akin. Bini Mika. Sige na. Sige na, Bini Mika. One, two, three. Oh! Mika! Nice one! Tol! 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 Ke! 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 Paldo! Nakabolt ako, Mika! Oh! Paldo, Tol! Oh! Oh, putang ina, Oh! ka. Paldo na to! Subscribe! Putang ina. Yan ang gamitin mo, Tol. Oh. Ta, baka man yan. Ta, dinigaan yan. Lopot tayo, Tol. Tol, lagyan sa cellphone mo to, Tol. Paldo. Paldo na, Tol. Sabi ko sa'yo, talo ka, Tol. Talo ka na. Mika na to, oh. Paldo na! Yan, Tol. Hapa na, Tol. Hapa ta. Ina, paldo na to. Subscribe now to my channel. Subscribe now. Bye-bye.